Shwmai, heddi, wi yn ysgol gyfun Dyffryn Aman a wedi dod I ffyno mas am ryw raglen newydd, raglen sy'n ymwneud â chwaraeon a phlant, raglen o'r enw y 5 wrth 30. Ond y blant law fan hyn, dewch chi weld, mae rhain yn neud. Aled, Harry te, beth wyt ti'n neud fan hyn, beth yw'r jobyn di? Swydd yw swyddog 5x60. Yn gweithio I cyngor Sir Caerfyrddin. Yn gweithio yn ysgol gyfun Dyffryn Aman a ysgol gyfun Maes Yrfa. Reit. A bwriad y swydd yw I siarad hybu blant I fod ty bach yn fwy iach. A pwy siarad o bethau maen nhw'n neud? Mae llwyth o bethau ymlaen gyda ni yn yr ysgol. Mi'n neud pethau fel tennis, fencyn, pêl-drod a rygbi ferched, cricket I ferched, mi'n gwneud hoci fechgyn. So, na beth fi'n bod I gweld trial wneud yw cael chwaraeon. Dyw'r bechgyn a'r merched ddim yn wneud yn y gwersi chwaraeon, so mae cyfle gwahanol I nhw gael cyfle I wneud chwaraeon yn hyn. Ond ydyn nhw'n wneud hwn yn ystod, pan dylen nhw fod yn wneud ffisics a hanes? Na, mae'n hollol allgyrsiol. So, mae'n gofyn wneud yn allan sy'n cynio neu ar ôl ysgol, neu yn gwyliau ysgol. Os ymateb oedd y plant? Os, mae fe'n dda fel chi wedi gweld. Mae llwyth o blant yn gwneud tennis heddi. Gret. Wel, felly ni fynd I weld beth maen nhw'n wneud. Allai gael go? Ie. Reit. No, you can't carry on. Dwi'n nhw sy'n barod. Reit, bod nhw fod pethau eraill I neud ma. Sy'n fan hyn. Gampfa. Pêl fasged. O'n i'n gapten am y tîm pêl fasged yn ysgol Dylen I fod yn bril yn nhw. Way he's going to score, right? Oh, and one leg each, 1, 2, 3, jump, go! Yeah! Listen up, pointing your thumb down the middle, right hand underneath nice and close, with your thumb down the middle. Mr Stephen Burke's pennaeth yr ysgol. Chi wedi gweld y 560 530 yma'n dod mewn? Chi wedi cael gwahaniaeth yn yr ysgol ac yn y disgyblion? O bendant mae'r plant wedi mwynhau y cyfleoedd maen nhw wedi cael yn ystod yr awr gynno ac ar ôl ysgol. Maen nhw wedi gwneud gweithgareddau sydd wedi bod yn newydd i'r disgyblion, a achos bod nhw'n newydd a maen nhw wedi cael rhywbeth allan maen nhw wedi elwa yn fawr iawn o'r brofiad. Gwedwch iddo fi te, mae pethau'n gwahanol yn digwydd, mae beth yw'r peth mwyaf llwyddiannus? Wel, yn y marn I, yr ymateb gorau sydd wedi bod yw ffenso. Wel, licen ni os ni ar yr ysgol yma, achos pan o'n i'n yr ysgol, o dim lot o bethau dyn ni. A un peth, pan o'n i'n yr ysgol, o'n i'n gwybod bod fi'n mynd I fod yn genius, achos wedodd ar athrawes, so i'n mynd I ddysgu dim I ti. A wy'n gweld ti ôl merched yn wario cricket? Odyn, mae'r merched yn wario cricket, a gobeithio pwy oer falle bydd un o'r merched yn wario I Gymru a wedyn I Loegr, wrth gwrs, achos na'r chafbwynt o safbwynt cricket. Sa'n credu bod hyn yn hollol deg? Oh! Yeah! O'n I ddim yn gwybod beth I ddisgwyl fan hyn yn ysgol yr Aman, ond mae 5 wrth 30, llwyddiant arbennig wedyn ni, ac os nag yw e'n ych ysgol chi, mynwch e nawr!